Bono tei khe mane baidhyo ma tukha, chwngno pal khaino. Nwng yang phai sidi, nini masang twi Phaidi khe ta chwng bisi brum brum phaio, hwnkhe nokno naina hinwi ma phaio, hwnkhe bahai rok tonglai. Sabo bono muitu wng bwle. Ang kisa tongo hwnkhe nukha khe teibo bwkha tongmaya wngkha khe. Bono ang naisuk wng glak. Bisi bo tei uansukgo. Bono logi rinai hinwi sajak bai bono khailai ta chwng. Bosongno no muitu khe kamnani bwsanda. Horo bo hapung thumwi khe hijak ani bwsai bo. Nini to tongo ang se ma thuya. Abo chini ye ana ang bwsai buji bo nwng khe tamni uansuk. Tei horo bo hapung thumwi ya. Abo chini ya niya da nwng ta ka. Ati hino nwng si sori thokhe wng bwla. Hwnkhe ang to haibo mani ya tongmaya. Abo to bwkha tamo ba. Nok halo phaiye, oi achuk ka tong. Nwng nogo hamno na haiya, hwnwi hinjago. Je bwsa thwijaknai kwmajaknai bwsai mano. O ha sakao. Dubinai khe okhor thangmani si baire rogo okhor thango. Ang bwswkni onana nungai borok thang agoi. Mui rogo songwi bai thangdi, mui se emne rok khe tongo. Kebo khe moso kwrwi rok mui kari khe. Abono hino thang para nang busuk kok twi phunuk phaikha ang tei khe santi ma. Hayo. Borni Khatia kamio sokpaijak, chini takhuk Topon Debbarmani nogo, tei bini ama songbai chwng kok saka, tei chwng chini takhuk Sukuranjani nogo bo thangkha, bini family ni borok, bini bwsa bwtwi borok bai bo malai phaikha. Thanai 2019, 23 August chini Tipraland Demand Day no twiwi Khumulwngo kaisa chwng bisi brum brum je palaimani Tipraland Day, a dino borok lamao gari accident wngwi thwimani taklai bai 2 bosor wngwi tongo. Wngwi chwng bisi brum brum no bongni family rokno phai naiphaina kok. Amtwi kheno chwng tini bongno phai sokpaijak. Je mansak bongno chikonsa chubamung rok chwng kisa riphaijakha. Tei Toponni bihik song tak, Toponni bihik tei ayang bini babu song nogo thangkha, tei bini bihik no bo chwng sorkari hai tei chubai manmani chubawi tongo. Hwnkhe bini bwsa bo ah jaga no school o bo admission khlaijakha. Hwnkhe bini bwsa bihik no ni logi logi chwng bini buma bupha no bo chwng pogwi thangkha wngya, haini bagwi no chwng bini buma bupha song nogo bo tini phai bono chikonsa je chubamung chwng chubawi hai kheno chwng thinango bo chwng bongni logi tongnai, jehetu borok chini bagwi chini dophani hamkraini bagwi borok samung tangthani omo hai khe jan rilangmani bagwi. Hambai. Tini je chubajakma party ni bwkhaktwi chubajak na khe nini sak baithang? Obo chwng sak baithang party jotono ang niji se chubago abo party bo sak baithang bo abo jotono khopjago. Chini logi chini Khowai East ni secretary, party IPFT ni division secretary, takhuk Pothik no bo chwng belai hambai ma rio. Bo bo o amchai ni wngwi bo nukhung bo tamo wngwi tong, sob somoi khobor naharwi tongo. Takhuk Sukuranjan, takhuk Topon ni nukhung bahai choli tong, abo chwng bo bai belai no kok salaio. Tamo hai kheno chwng chini logi songno, chini pal songno chwng logi rithai. Jekunu jagao bongni je hamya chaya wng tongma jora rogo chwng bongno logi rithai. Hai kheno chwng thinango joto lukurokno sara Tripura ni jotono naimaya phano je mansak, je chuksa jora twi chwng omo hai kheno watwi sek sek satung pura pura jephuru phano chwng borokno logi rithai tei riwi tongo tei riwi thangnai. Hambai. Borok thwimani sal rogo palaijagwi tong party IPFT. Bisi brum brum no abo palaijagwi tongo. Kotor kotor program khlaiwi no borok thwimani sal no chwng palaijagwi tongo. Tei thinango bo chwng borokno muitu narwgwi tongnai chini khao. Hambai.